Nabi Adam na salah? Hana. Pakon mang kiban hana salah Nabi Adam geupajoh boh khuldi? Bék salah muphom. Nabi Adam geupajoh boh khuldi karena Iblih dikelabui malaikat, itamong dalam syeuruga, ijak bi naseuhat keu Nabi Adam, meunan geupeugah dalam Al-Quran. Peue ikheun lé Iblih? "Inni nasihun. Saya ini penasehat bagi kalian. Kumusom-musom hai Adam, nyang kubri buet sayang bui lôn keu kah. Kiban cara idroe keusayang keu lôn, kah ka geupeuteubiet lé Allah Taala dalam syeuruga nyoe." Bék karu geudeungoe lé malaikat. Nyoe meunyoe risiko beu raya, meunyoe geuteumé lé malaikat, phak ku geupoh. Meunyoe geuteumé lé Allah Taala, hana cara lé lôn. Uroe nyoe geupuwoe lôn lam nuraka. Tapi bak sayang ku keu kah ngon keu Hawa, kumeuseuleuah, kumusom lam pruet uleue kulôb, ngat trok kujak meurumpok ngon kah. Seubeutôi jih hai Adam, lôn sayang ku that keu kah. Oh meunan, man paki, demi Allah, kheun Iblih, imeusumpah. Nyan nyang geupeugah lam kitab tafsir. Demi Allah, lôn sayang ku keu kah. Hai Adam meutuwah, hai Hawa, lôn peugah bak ureuëng gata mandua, kapajoh boh nyan. Man boh nyan ka geutham lé Allah, demi Allah, hana yakin keu lôn. Kumeusumpah demi Allah, boh nyan kapajoh. Pakon nyan boh khuldi nan. Na peureulée kah bék payah seutôt lôn lam donya? Hai peureulée, lôn ka lheueh geupeugah han geubi pajoh, bit hana kupajoh, ka payah teubiet. Nyoe uroe nyoe geupeugah bak kah han geubi pajoh teuka, geuneuk peuteubiet kah. Demi Allah, lôn kunaseuhat kah, lôn ka kutupat rahsia. Awai lahé lôn nyoe lam syeuruga nyoe ngon kah. I Nabi Adam teujeubak. Ileumèe keu geutanyoe nan teupeue jeuet boh. Bèk ban kana ureueng peugah barangkaho dan langsung tapeucaya. Nabi Adam dudoe neupeugah, "Aku tersalah pada empat masalah. Kenapa aku langsung percaya? Kenapa aku tidak bertanya pada Allah? Kenapa aku langsung percaya? Kenapa aku tidak bermusyawarah dengan Siti Hawa? Kenapa aku begitu percaya terhadap berita yang diberitakan oleh iblis? Kenapa aku tidak duluan berbicara, bertanya pada malaikat? Dan aku bersalah. Kesalahanku karena aku sebenarnya tidak meyakini 100% terhadap larangan Allah." Nyan Nabi Adam nyang peugah. Nyang kubé buet watèe Allah Taala geusidang Nabi Adam nan teupeue geukheun lé Nabi Adam. Nyan bèk salah-salah cerita lé nyan. "Ya Allah, lôn ka lôn pajoh boh khuldi, lôn meungaku salah, ya Allah. Man kan ka lôn kupeugah bak droe keu Adam han kubi pajoh boh khuldi?" "Beutôi, ya Allah, ka lheueh neularang." "Man keupeue neupajoh?" "Hana lôn sangka, ya Allah. Hana teujalok lôn, ya Allah. Na manusia, na makhluk dalam donya nyoe. Na hamba Droen, ya Allah. Mereka berani bersumpah atas nama-Mu. Dia berani bersumpah atas nama-Mu untuk memerintahkan daku, meyakinkan daku memakan buah khuldi. Soe nyang jak bloe-bloe nan lôn bak droe keu Adam? Iblih, ya Allah." "Alah, hai Adam tuah. Aturan lôn teutap beurlaku, kan ka lôn kupeugah. Jih nyan bèk kadeungoe." "Ya Allah, hana teujalok lôn. Jih ijeuet meusumpah ipeubloe nan Droeneuh. Nyoe keu inoe hai Teungku han geubi meusumpah tanyoe beurangkaho. Nyan. Han jeuet meusumpah beurangkaban. Bèk beu-beu masalah ka meusumpah. Beulilah lôn beubulan beupuléh. Han sép péng proyek 1.500 rupiah. Meusumpah. Beulilah kèe hana kupajoh péng kah, adak 1.000." Tatem tipèk Allah Taala bak ôn ribèe geutanyoe. Bak kapiten Pati, peue keuh Pattimura. Ha. Ôn ribèe kiab parang. Pih meunyoe reutôh ribèe engku teukhém ureueng. Meunyoe ôn ribèe barangkaho bungèh. Juah. Nyoe keujadian lagèe-lagèe meunoe nyoe jeuet keu ileumèe keu geutanyoe geuyue cok cuntoh bak awai. Tanyoe nyoe teucok Nabi Adam, teumpat tanyoe dalam syeuruga. Tanyoe kon teucok Iblih, bèk tajak woe dalam neuraka. Meunyoe peureulèe woe dalam syeuruga, ikuti jejak Nabi Adam. Ikuti jejak-jejak para nabi setelah Nabi Adam. Kiban jejak ureueng nyan? Selalu meyakini dirinya tidak baik, selalu mengakui dirinya dalam kekurangan, terus bertobat, mengakui kesalahan, aulia-aulia Allah Taala juga lagée nyan, meunan amanah Allah, meunan amanah Nabi, aulia nyan. Ureuëng nyan terus meminta keampunan dari Allah dan terus meminta kebaikan rahmat dari Allah. إن الله وملائكته يصلون